Thank you.
ладно, не мешок. Вот нечего выпить. Последнего, да? Вот, центр, блядь! Последнего? Есть, да. Дома, блядь, карма! Дома! Вот, вот, Thank you.
Thank you.
Ще одна чемпіона тренування команди, аби капітан під номером 10 мог нам її держати. Ще один банк за команди, аби капітан. Один!
Метрополі. М'яч Орди Ігор. Забивайте гру команди або капітан під номером 18 Хасен Даніел. Счет 2-0 в пользу команди або капітан. Thank you.
Thank you.
На втором поле дубль оформляет игрок команды АБК «Бетон» под номером 10 Мухаммед Эльержан. Счет 3-1 в пользу команды АБК «Бетон». Пошел! Разбери здесь! Хайк, мене! Гориш!